E ta bin bisa tocante e problematica di werksters di SCOA, su palabranan, e ta bisa despues di varios aña di busca un solucion, nos a yega na e conclusion cu nos ta sigui loke hues a dicta. Y hues a dicta cu mester paga e werksters conforme exploitatiesubsidie. Te akinan e quote, mi ta quote Minister Endy Croes. Mi kier a aclaria su quote bisa cu formalmente no ta hues ta a bisa cu mester paga werkster conforme exploitatiesubsidie, ta ley ta bisa esey. Y hues a pidi pa respeta ley. Anto ken no a respeta ley? SCOA no a respeta ley, pero tambe politiconan no a respeta ley. Tabata tin un mocion den parlamento pa bisa busca un otro solucion pa e werkstersnan di SCOA, faltando respet pa ley di Aruba. Nos prome minister den campaña 2021 a manda un carta rond cu esi ta bay soluciona e problematica di werksters, contrario na mi persona. Ke men e tambe a duna di conoce cu e no ta respeta ley. Nos minister Endy Croes, ora el a bira minister, el a bisa den dos luna e ta bai soluciona e problematica di werkstersnan. Anto awe dos aña despues ta bisa, bo sa, no tin otro solucion cu respeta ley manera mi a bin ta bisa for di basta tempo caba. Anto awor e gran pregunta ta esaki, ora bo a viola ley, y ba causa daño financiero pa miyones di florin na pais Aruba, ta ingredientenan cu pa papia di un forma di fraude. Awor Minister Endy Croes el a bisa awor cu SCOA a viola ley, cu SCOA a comete Daño financiero na pais Aruba pasobra esey e veredicto ta bisa di hues. Anto te eynan Minister Endy Croes ta yega. E tambe e ora ey si e no bay cobra bek e daño cu a wordo haci, si e no wak pa para e daño aki e ta cometiendo fraude. Minister Endy Croes ta cometiendo fraude e ora ey. Pasobra fraude bo por comete door di haci fraude y bo por comete fraude door di no bisa nada, no haci nada. P'esey tur hende cu ta bay misa catolico ora di acto di contricion, kico nos ta bisa na cuminsamento di e misa? Pordona mi pa loke mi a haci y a keda sin haci. Ke men Minister Endy Croes keda sin para e fraude, sin cobra bek e daño cometi na pais Aruba, e ta cometiendo fraude y ta bay para personalmente responsabel pa esey. Y esey e no ta bisa. Anto esey ta algo grave. Y anos for di april 2020 ya tabata tin e prome veredicto di hues y despues bos ta wak atrobe 17 di mei 2021 nan bay vorder terug, ma cunsa vorder terug placa na scoa. Nan a hiba mi corte, hues a duna mi rason cu mi tabata redelijk den mi vordering y mi vordering tabata planea pa varios aña, mi no a kita tur cos den un solo shot. El a sigui cu e terugvordering di scoba nos minister Endy Croes? Si no, e ora ey e ta cometiendo fraude y por wordo poni personalmente responsabel pa esaki. Y hues den su sentencia ta bisa wel scoba e ora ey loke ta keda scoba ta aumenta schoolgeld y ta esey nan haci. Loke awor i nos a papia den tur e crisis aki, oumentá schoolgeld, contrario na loke tawata mi maneho ku m'a yega asina leu dor ku den e budget dor di m'a paga un consultancy el a bin ofrece full un plan pa aumenta e normbedrag pasobra normbedrag ke men bo ta paga pa e materialnan pa e studiante e ora bo tin nodi aumenta schoolgeld pasobra ta gobierno ta subsidia. Normbedrag no tawata ahusta for di 2010. Anto p'esei e schoolgeld tawata subi. Anto nos e ora a bin ku un plan pa den fase, i e fase e di tres fase ku ta terminá den aña di 2027 pa 2030, e normbedrag lo ta ahusta na loke e mester ta.